Gel. İnsan hiç bilmediği bir yolun yolcusudur aslında. Yollar bazen dikenli, bazen ise çetin ve çetrefillidir. Yol uzun olsa da bazen tüm kalanlara inat gitmek gerekir. İşte şimdi gidiyorum. Uğrunda nice fedakarlıklarla yürüdüğüm bu yol, esaret zincirlerini kırıp cesaret ile yürüyenlerin yoludur. Doğanın kalbine her adım attığımda kendimi bu eşsiz sanata değil, mutlak bir yaratıcıya yakın hissediyorum. Dağlardan içindeki kamp ateşini diri tutan herkese selam yolluyorum.